Mga tugang ini ang paghurop-hurop sa tataramon. Sa Ebanghelyo ngunyan ang pagdalaw ni Maria kay Isabel, mababasa niyato, si Maria nag-andam asin naghidaling magduman sa kabubuldan nin Huda. Nag-andam. Bako sa naining ordinaryong paghanda para sa pagbaklay, kundi inandam ni Maria ang sa iyang sadiri sa pagutob kan kabutan nin Dios na maging ina ni Jesus. Naghidaling magduman. Bako sa naining mabilis na paghiro, kundi bot sabihon man kaini may kaugmahan, with excitement, with eagerness, may maugmang kamawotan sa pagdalaw na hiling niyato sa buhay ni Maria, maugman niyang ginigibo an kabutan, an misyon. Asin pantulo, nagbaklay si Maria. Bako sa nang ordinaryong pagbisita ni Maria, bako sa nang ordinaryong pagdalaw, kundi daradara niya si Jesus sa iyang sinapupunan. Daradara niya ang Mesiyas, ang aki kan Dios, ang Emmanuel, ang Dios uya sato. Asin ano an dara kaini, ano an namatayan ni Isabel asin kan sa iyang aki sa tulak, luminukso an aki sa kaugmahan. Alagad bako sa napong si Isabel asinan sa iyang aking si Juan ang naugma. Sabi niya, paladan ka, mas maugma ka. Sa gabos na babae, paladan ang sa imong aking si Jesus. Paladan ka, hulita ika nagtubod, asin na pangyari ang kabutan kan Dios. Mga tugang, ngunyan na Pasko, kita maugmang magbisita asin magtao. Kita maugmang magtabang asin magtao nin kaugmahan. Sabi nga ni kaya ni Jesus, happier, more blessed is the one who gives. Maugmang pagbisita, maugmang Pasko. Mga tugang, na paghurup-hurupan niyato ang tataramon. Ang tataramon padagos na hinanyugon ta, isabuhay ta, ipasa ta.